Присы хъӕуккаг Бестауты Тенгизы бинонтӕн арӕзт цӕуы ног хӕдзар. Куыстытӕ райдыдтой къуырийы размӕ ӕмӕ ныридӕгӕн хӕдзары бындур у цӕттӕ. Къултӕ сты амад, дарддӕр кусджытӕ ӕрывналдзысты агъуыст ӕмбӕрзыны куыстытӕм. Ацы бинонтӕ уӕззау уавӕрты кӕй цардысты бирӕ азты, уый тыххӕй нын радзырдта хӕдзары ӕфсин. Сӕ тыхст уавӕр хынцгӕйӕ уыдонӕн 1990 фыццӕгӕм азы сарӕзтой гыццыл цӕрӕнуат, кӕцы хӕдзары хуызӕн нӕдӕр уыд. Фыццаг хӕсты фӕстӕ нын ӕй сарӕзтой, мӕнӕ иностранный сом куыд ӕсты корыстой хӕдзӕрттӕ хеуат. Мӕнӕн ӕрдӕгорыстӕй ныууагътой, нӕдӕр нын же рухс уыдис, нӕдӕр нын же нӕдӕр сӕрст уыдис мидӕгӕй, нӕдӕр нын пъолтӕ уыдис, афтӕ ӕрдӕгорыстӕй нын уыдысты, нӕдӕр нын рӕстмӕ осинтӕ уыдис. В общем, чыбыр зӕрдӕй хӕзор зӕрынӕн нӕ бӕззыдис. Кӕд ӕмӕ хӕдзары науӕд цӕрыны уавӕртӕ уӕддӕр бинонтӕ ӕрцардысты ам, фӕлӕ 2000 азы хӕсты рӕстӕджы агъуысты фарсмӕ ӕрхауд рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ йӕ къултӕ ныскъуыдтӕ сты. Хӕдзар нымад ӕрцыд аварийоныл ӕмӕ бинонтӕ ӕрцардысты сӕ лӕппуимӕ горӕты. Афтӕмӕй авд адӕймаджы цӕрынц къуындӕг уавӕрты. Уыдон бирӕ хӕттыты бахатыдысты бынӕттон хицауадмӕ, фӕлӕ сын ӕххуысгӕнӕг нӕ уыд. Заявление ныффыстам, хицауадмӕ заявление бахастам, мӕнӕн къамис сӕрвыстой. Мӕнӕн къамис нӕ хӕзар куы федтой, уӕд загътой, уыдонӕн хъӕуы хӕзар аразын. Мӕ бузныг хицауадӕн дӕр, бузныг Анатолий Ильичӕн дӕр, что нын хӕзар аразынц. Ныр бинонты цинӕн кӕрон дӕр нӕй, уыдон нырма уырны, тагъд рӕстӕджы ног хӕдзары хицау кӕй бауыдзысты, уый. Фырцинӕй ницыуал зыдтам. Фӕйнӕрдыгӕй нӕм дзырдтой поздравляем, поздравляем. Чи кӕд иу дыууӕ-ӕртӕ мӕймӕ фӕуы, уӕд сын ноджы уӕлдай бузныг зӕгъдзыстӕм. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуой азы кӕронмӕ ӕмӕ бинонты ныфс ис, ног азыл кӕй сӕмбӕлдзысты ног капиталонӕй арӕзт хӕдзары. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон.